Jeden z wybitnych amerykańskich mężów stanu z ubiegłego wieku powiedział: planeta nie potrzebuje ludzi sukcesu. Planecie najbardziej potrzebni są ludzie, którzy wnoszą pokój, którzy uzdrawiają, dzielą się dobrymi wieściami, dobrym słowem, przynosząc otuchę sercom. Planeta potrzebuje ludzi szczerze kochających. Dwa powody najważniejsze, dla których zebraliśmy się i chcieliśmy się z wami spotkać, to takie, że łączy nas miłość do natury i współodczuwanie z każdą żyjącą istotą. Poezja zaś to portal naszej codzienności, przez który się wiecznie kręcimy w przeszłość i przyszłość. Zabiegani i wyczerpani zadreptujemy codzienność. Codzienność obecnej chwili, która wiecznie trwa tu i teraz. Był długi czas poetą. Nazywały go tak kobiety i dzieci. Z pewnością był poetą bardziej niż ktokolwiek inny. Nawet świnie i knury chrumkały, że to poeta. Zmarł, wracając do domu z dalekiej podróży. W jego chacie nie zachował się żaden wiersz. Byłże to poeta, co nie pisał wierszy? Inny więc poeta napisał za niego wiersz. Ledwie skończył pisać, gdy poemat leciał na skrzydłach wiatru. Na co zastępy wierszy pisanych przez stulecia na wschodzie i zachodzie, dawniej i dziś, załopotały w powietrzu i odfrunęły w dal. A moje słowa to nie są moje słowa. I to wiem. A więcej wiem, że moja cisza to nie moja cisza. I że wąż za ogonem się kręci. I że nikt nie jest czyjś. I że nikt nie jest niczym. I że ptaki tak sobie, nie sobie, śpiewają. Wiersz bez słów. Pierwszy wiersz wykrzyczany bólem. Bez słów. Wiersz tak bardzo szczery. Potem coś bez znaczenia. Hurtem. Jakieś wolne, jakieś hajku, limeryk. Wszystkie one bez mocy w snów matni. Elokwencje, pozy, zabawy. Najważniejszy będzie ostatni. Z serca znowu wydarty. I bez fraz, żadnej zbędnej oprawy. Jesteśmy przebrudzeni.
oznajmiam przed zniknięciem. Tańczyłem walca z absolutem przez całe życie. Nie została mi już ani kropla potu. Sos tamaryndowy, tofu i makaron jest nieporuszoną odpowiedzią, co jest niezrodzone. Wypatruję przez szybę, a kiedy idę, unosi się umysł pośród świata bez ruchu. Wasze interesujące twarze trochę mnie rozpraszają, a ja chcę być skupiony na podeszwach moich butów, lekko zanieczyszczonych kurzem drogi. Opuszczam wzrok, a więc wszyscy jesteśmy przybrudzeni. Jackowi Kerouacowi. Ta broszka z pobłyskiem, mówi Mardu, tak piękna by była na moich piersiach. Ta broszka żelazna, mówi Mardu, za całe $2. Pobiegłam do Bety, mówi Mardu, zbudziłam ją i wzięłam od niej tę forsę, mówi Mardu, te całe $2. Wybiegłam na ulicę, mówi Mardu, jaż mnie zatkało, więc wpadłam do baru na kawę, a goście bali się mych dzikich oczu, śmieje się Mardu, oczu jak $2. Wypiłam cały dzbanek, kupiłam pocztówki, wyślę je matce, mówi Mardu, i szłam już tam po tę broszkę, wstąpiłam więc do piekarni na słodkim rogale, mówi Mardu, a potem się rozpłakałam, że te $2. Mówię jej, Mardu, czym chciwość biedaka lepsza jest od chciwości milionera? Mniej kosztuje świat, mówi Mardo, ale już nie płaczę. To nie tak, myślę. U narodzin wszystkich tyranii i bezzeceństw stała niespełniona pożądliwość. A Hitler i Stalin też kiedyś byli ubodzy. Wręczam więc jej tę żelazną broszkę za całe $2. Mieszkałem wtedy w pokoju przy literze P, w hotelu Empire. Tam, gdzie kiedyś śpią koty, wszystkie zjawiska, cudowne ciało Buddy, przenika światowe gangi handlu bronią i żywią. A pan ordynator zamówił już cały transport leków na bezbożność i socjalizm.
Więc będą się strzelać senne zjawy, cieszyć się i cierpieć, zanim rozpuszczą się w kolejnej iluzji, kiedy śpią koty. Ranem policzy się trupy i zyski. Jeszcze przed śniadaniem u Tiffany'ego. To wszystko bzdury. Zmęczona gałąź gnie się pod ciężarem mglistych myśli nieba. Serce bije miarowo. Matka nikt. Ktoś mówi, że to przecież Izyda, ta Miriam. A ktoś inny, że raczej to Parvati, ta Tonantzin. Ale że może też być, że żywia ta Guanin. A wtedy kwietna majowo kapliczka przy drodze gra wiatrem, płaczem, akompaniament, pieśni, pożegnania przejechanego pieska na poboczu. A łza na policzku kamiennej matki pozostaje bez imienia. Bodhisattwy ptasiego współczucia. Tak, widziałam. W parku Krasińskich bodhisattwa ptasiego współczucia zamanifestował swoje ciało przemienienia na łączce przy bzach, gdzie ćwiczyliśmy tai chi.
Wyciągnął prawą dłoń w Dana Mudra, a w lewej objawił torebkę z pokarmem Darmy. Zgromadzenie szlachetnych mieszkańców, koron drzew, kawek, gołębi, dziur w budynkach i stawów, a więc wron, kaczek zebrało się wokół bodhisattwy, który mocą swych zwykłych, ponadnaturalnych własności dokonał przekształcenia swego serca w ziarna kaszy, ryżu i słonecznika, wywołując radosne trzepotanie skrzydeł szlachetnie zgromadzonych, którzy z wigorem wzbijali się w niebo, spontanicznie intonując mantrę bodhisattwy ptasiego współczucia, która brzmi jak następuje. Om. Ciało przemienienia bodhisattwy ptasiego współczucia zgodnie z relatywnymi przyczynami i warunkami sobotniego poranka w Parku Krasińskich zaprzestało swojej chwilowej manifestacji. A zgromadzenie szlachetnych mieszkańców koron drzew, dziur w budynkach i stawów, a więc wron, kawek, gołębi i kaczek, zwolna opuściło świętą łączkę przy bzach. Oto sutra bodhisattw ptasiego współczucia. Można o tym wietrze, mówią gołębie, furkocząc skrzydłami. Starszy pan w brudnych butach i siatkowej koszulce działkuje na krzesełku. Obserwując wróżebne znaki rysowane przez ptactwo na niebie. Przyszłość jawi się pewnie, jeżeli będziesz trzymać się swojej drogi. Mądre niedziałanie, zaniknięcie winy. Nad głową błękitne łąki, a pod stopami zieleń rozgwieżdżona złocistością mniszków. Zakręcie tam w rozwadowie już gnieżdżą się bociany nowe, a ja błagalne śpiewam pieśni, by się rozsypać bezboleśnie. Widzisz ty, bracie, mój umyśle, mam coraz częściej taką myśl, że ten cykl przyrody tak się kręci, iż mój daleko za nim pędzi. I nim się wiosną mą odrodzę, utrudzę, srodzę się w tej drodze. Wykluły się świeże żonkile, a ja wciąż kwilę zimą w tyle. No i to
chyba na tyle. Żeby przejrzał się w jeziora Darmy, w Tafli. Bo choć wszędzie pełno wody, on nie zna ani jednej kropli do picia. Cyt, cyt. Iść pani zgubiła. To nie mu, nie widzi pan? To brzozy. Niechże się pani tak na mnie nie złoci. Zawiewaj stąd lepiej pan. Zielone serca liść. Dlaczego? Dlaczego? Dla kogo? Daleko. Odeszłam. Od siebie ciebie. Świerszcz gra blisko. Choć nie wiesz gdzie. Dla kogo? Dlaczego? Gdzie? Nikogo, niczego. Nigdzie. Na liściu zielonym jak serce gra. To kocich pieszczot. Niezwykle cenna jest umiejętność właściwego głaskania kota. Opanuj więc i wycisz umysł. Wyprostuj kręgosłup. Stań się jednym z tym, co czynisz. Najlepiej, gdy kot siedzi ci na kolanach. Wówczas niech oddech twój schodzi do punktu tantien. A po chwili zacznie on ogrzewać was mocą swobodnego krążenia chi. Zharmonizuj jej pulsowanie z mruczeniem zwierzęcia. Ręka twa powinna być ciepła, pewna, acz rozluźniona. Ruchy nie za szybkie i nie za mocne. Odnajdź w nich swą środkową drogę. Uwagę poświęć zakończeniom kanałów chi. Na ciele kota, a więc szczytowi czaszki, podbródkowi, policzkom, uszom, podbrzuszu, początkowi kości ogonowej. Tam masuj go i drap aż do wejścia w stan czystego samadhi. Nie ma żadnego rozdzielenia między tobą a kotem i głaskaniem samym. Względnie przejawy skand i dhatu osiągają absolutną jedność sunyaty. Głaskanie mruczenia jest tym. Sierpniowe przedpołudnie z panem Bugiem. Na wysokim brzegu moszczę sobie siedzisko pośród długich traw, czekając, aż nadejdzie cisza.
Na kolanach mam córeczkę pajączkę i synka konika polnego. Gdy spod wody patrzą na nas ryby i rzeczne bóstwa. Spokojnie mijają nam minuty i życia. Spokojnie pluska o taflę czas, nie czas, nie na czas. Ryby i smoki. Tam głęboko jest tak czysto. Aż płakałam ze szczęścia. Ryby i smoki. Zanim znikniecie, kłaniam się wam. Żeby powtórzyć, co słyszę, przywołam świerszcza i kosa, żeby opisać, co czuję, zasłonię się pięknem ziemi, żeby wyrazić, co wdycham. Nasycę się łąką po deszczu, żeby przemilczeć, co czuję. Tańczę. Tai chi. Biały żuraw gra na lirze. Czarna pantera śpiewa pieśń. Tunele połykają beztroskie pociągi. Kwiatu śliwy serce rozdarte na płatku w stos. Każdy dzień niesie noc. Każdy krok podróży kres. Każda noc i każdy kres są pierwszą strofą życia. Zapytaj więc słońce i płoche płatki śniegu, czy można zrobić coś lepszego
niż pokochać ten wiatr? Świata. Bezkresny, bez końca końca, przytłacza, aż zapiera dech. Skończę z tym, myślę, kładę się w zaroślach mateczki ziemi, wstrzymuję oddech i nagle wiruje słońce, ziemia, wszystkie wozy na niebie, wszechświat swoim wdechem wciągnął drogę mleczną. Nie, to myśl o niej wciągnął. Wydech. Dalej życie trwa. Oddycha mną. Do czego jest gałązka? Gałązka jest do jedzenia, zamlaskała panda. Gałązka jest do siedzenia, zaćwierkał ptak. Gałązka jest do bycia, zakwitła gałązka. Czy ktoś chciałby jeszcze coś powiedzieć? Ależ stary Budda to nie Budda. Prawdziwy Budda to ryba, właśnie złapana w sieci, co jeszcze skacze i walczy. Lunęło miliardami Buddów. Strumień zajęty bulgotaniem. Prócz trupów Buddów spływają nim jeszcze inne trupy. Ale fajnie!
Chiny z wyspy Heju. Wczesny listopad. Na trzcinowiskach Heju biało od czubatych trzcin. Pomiędzy nimi straszydło na ptaki. Obserwuje morze. Morze je obserwuje. Sowa w południe. Oczy jak szparki. Nic nie widzę. Zaczekaj. Twoja noc przyjdzie jak nic. Moskit. Ugryzł mnie moskit. I bardzo dobrze. Ależ tak. Dzięki. Jak się drapie, to czuję, że żyję. Dziadek. Choi Hong-kwan, ojciec naszej matki, był tak wysoki, że czubkiem kapelusza sięgał do okapu, ocierając się o wróble gniazda pod dachem. Wiecznie się śmiał. Kiedy babka dawała mu jakiś kąsek, pierwszy się z tego cieszył. Jeśli odezwała się do niego ostrym tonem, śmiał się i puszczał jej słowa mimo uszu. Raz, gdy byłam mała, powiedział mi: popatrz, jak zamieciesz porządnie podwórko, to ono się śmieje. Śmieje się też płot i śmieje się nawet powój na płocie. Krowa się śmieje. Mistrzu Li Yong, czy za życia widziałeś kiedyś śmiejącą się krowę? Czarna krowa rolnika Li Duk-hwana z naszej wioski Humayungu bez przerwy się śmiała, a ja z nią. Śmiech nie dba o cudze spojrzenia, śmiałam się więc do rozpuku. Bliżej mi było do krowy niż do innych ludzi. Raptem pomyślałam o tobie, mistrzu Li Yong. Zdrowo się chyba uśmiałeś, opuszczając ten świat. Przód drzewa. Spójrz, człowieku, od tyłu. Spójrz na innego człowieka. Od tyłu. Czy gdyby istniał Bóg, tak właśnie patrzyłby na ziemię? Nawet drzewo ma przód i tył. Nie tylko za sprawą słońca, nie tylko dlatego, że północ i południe. Kiedy spotykam się z drzewem z przodu, a rozstaję z tyłu, czuję jego brak. Choć drzewo nic nie mówi, słuchając o miłości, jego liście falują na wietrze. Nowe liście nowego roku są bardziej zielone od starych. Nikt nie powstrzyma żółknięcia liści u schyłku lata. Żadne zerwanie między człowiekiem a człowiekiem nie zniszczy więzi z jesiennymi liśćmi. Zostań z nami. Z
Rzeka mglista. Mgła wystąpiła z koryta. Zalała przybrzeżne lasy. Na moście samochody uciekają z niej ku określoności. I taki chłodny dzień jest jak przemarznięte piskle. By ogrzać go dłońmi, prosi z zimnych i mokrych w każdym z możliwych światów. Nie wiem, czy umiem z kimś rozmawiać. Chyba nie. A może nie tak, jak się powinno. Potrafię za to doskonale rozpamiętać to i owo, co minęło i ledwie zostawiło ślad w ukrytym kąciku mojej świadomości, która jest dla swych myśli ptasząt matką, mglistą rzeką. Miasto. Na czarnym Wisły aksamicie klawisze kładą się świateł. I kiedy jadę do ciebie przez most na rzece, przez miasto szczęśliwe, dzisiaj po strasznej pożodze patrzę na nie z miłością, szczęśliwy, bo do ciebie jadę. Kocham cię.
Włosy masz jak pszenica dorodna, haftująca złotem wieśniacze zagony. Oczy masz jak błękit pogodnego nieba, jak chabry wplecione w pszenicy zagony. Policzki różowe jak u śpiącego dziecka, rumieniec jak zachodu poświata. Uśmiech jak poranek muskający słońca wschodem. Zagniewanie niebo brzowe przypomina, wiotka jesteś jak brzoza na miedzy wśród łąki. Kocham cię tak jak przychodzącą wiosnę. Kocham jak wracające ptaki. Ubieram cię w szaty tkane z marzeń. Na szyjnik wkładam z nanizanych myśli. We włosy wspinam herbacianą różę. Chcę cię kochać, jak myśl kocham senną, która niestrudzenie wędruje za tobą. Omotuje mi wolę i zmysły, spokój burzy i zniewala. Nie zdobywam cię szturmem pożądania, ale myśli poezją natrętną. Zmysłów wędrowanie, w nadziei wiary szukanie. Pierwsza przyszła oświata. Ja cię oświecę. Ze mną zobaczysz cały świat. I pobiegłam na ślepo, w ciemno. Ale po drodze przyciągnęło mnie pragnienie ciebie i miłosny dotyk. I pomieszały się zmysły słodko-gorzkie ze smakiem łez. Potem uwiodła mnie magia mocy. Z różdżką w dłoni kusiła. Pokażę ci, jak można czarować świat. I przestałam słyszeć śpiew ptaków. Powędrowałam cierpliwie za nicią utkaną z woni, gdzie zapach dymu kadzideł zmieszany z klasztornym jadłem. Tu skończę wędrówkę tułacza, z wszelkich zmysłów odarta. Tu pokonam ich pana, umysł. Właśnie wtedy wypadł mi z ręki posążek Buddy. A słowo Bóg nie stało się ciałem. Bez zmysłów Mai, ze wszystkim, co istnieje, tańczę miłosny taniec wolności. Żeby cię zobaczyć, musiałam się oddalić. Żeby cię zrozumieć, musiałam walczyć z samą sobą. Żeby pokochać, nie muszę nic. Thank you.
okrągła. I okrągłe to jest jaguar w języku quechua. I w tej przestrzeni jest jakby duchem, który ochrania tą małą żółtę, którą widzę. Bo tradycyjnie w dżungli właśnie jaguar jest tym protektorem dżungli i przestrzeni. Więc dlatego wybraliśmy taką nazwę, żeby jego duch czuwał nad tym miejscem, nad wszystkimi, którzy tutaj są. Z naszej strony było to takie oddanie hołdu i podziękowanie Patrykowi za to, że mogliśmy tutaj się znaleźć i pomodlić przez parę. A wszystkich, którzy znają, to poprosimy o dołączenie się, bo są tacy. Na koniec chcielibyśmy zadedykować to nasze spotkanie całej planecie, naturze, którą jesteśmy częścią. Jeśli odbierasz życie innym istotom, nie szanujesz ziemi. Jeśli nie szanujesz ziemi, nie kochasz siebie. Jeśli nie kochasz siebie, jak chcesz doświadczyć miłości? Jeśli nie ma miłości, to po cóż żyć? Chciałby ktoś coś powiedzieć. Może swój wiersz. Tu były wiersze Piotra Ornocha, Janusza Ostaszewskiego, Ko-una, mnicha koreańskiego,
który tak powiedział, żeby zostać poetą, najpierw trzeba przepłakać wiele dni. On miał bardzo ciężkie życie, głodował i odchodził już z klasztorów, ale nie odchodził od buddyzmu. W każdym razie kilka żeśmy przemycili i kilka moich. I muzyka cała, aranżacja Piotra Ornocha.